Helo a chroeso i fideo adolygu ar blwyddyn 11, uned 6, adweithiau cildroadwy, prosesau diwydiannol a chymegion pwysig. Mae'r uned yma ar gyfer ddisgyblion Trifflyg yn unig. Diffiniad adwaith cildroadwy yw lle mae'r cynhyrchion yn gallu adweithio i gynhyrchu'r adweithyddion greiddiol eto. Ac ni'n dangos hwn trwy yr arwydd mewn oren ar gwaelod. Mae'n dechrau fel arwydd arferol, ond mae hanner gwaelod yr arwydd yn dod am yn ôl. Mae yna 2 rhan i'r uned yma, a'r rhan gyntaf yw y proses Haber. Mae hwn yn cael ei defnyddio i gynhyrchu ammonia. Yr hafaliad am yr adwaith yw nitrogen yn adweithio gyda hydrogen i greu ammonia, NH3. N2 plus 3H2 yn neud 2 NH3, ac mae'r adwaith yma yn gildroadwy. Pwrpas y proses Haber yw i creu ammonia, ac mae ammonia yn defnyddiol iawn oherwydd mae'n cael ei defnyddio i greu gwrtaith. Mae gwrtaith yn rhoi nitrogen mewn i'r prif, dydy planhigion methu amsugno nitrogen o'r aer, felly mae'n rhaid rhoi mewn i'r prif, a ni'n gallu gwneud hwnna drwy defnyddio gwrtaith wedi'i wneud o ammonia. Mae ammonia yn nwy, ac yn y lab ni'n gallu profi amdano fe trwy defnyddio papur litmus coch llaeth, ac mae ammonia yn troi y papur litmus coch llaeth yna yn las. Mae'r ion ammonium yn NH4+, ac ni'n gallu profi am hynna hefyd. Os ni'n ychwanegu ionau hydrocsid ar rhywbeth ni'n meddwl sy'n cynnwys ionau ammonia, falle ni'n ychwanegu sodium hydrocsid fel ffynhonnell yr ionau yna. Wedyn mae ammonia'n cael ei gynhyrchu, a ni'n gallu profi am ammonia yn y ffordd arferol trwy adweithio gyda papur litmus coch llaeth a bydd yn troi yn las. Mae'n rhaid i chi cofio'r amodau am y proses Haber. Tymheredd o 450 gradd Celsius, 200 atmosffer o gwasgedd a catalydd haearn. Fel mewn pob adwaith, mae cynyddu'r tymheredd yn cynyddu'r cyfradd. Ond o'r adwaith yma, mae tymheredd uchel yn rhoi cynnyrch isel. A 450 gradd Celsius, mae'r cynnyrch ddim yn rhy isel a mae'r cyfradd yn digon uchel. Mae defnyddio catalydd haearn hefyd yn cynyddu'r cyfradd ac yn gwneud lan am ddim defnyddio tymheredd cweit mor uchel a byddwn ni fallai yn defnyddio yn delfrydol. Wrth ystyried y gwasgedd, y mwy yw'r gwasgedd, y mwy yw'r cynnyrch a hefyd y mwy yw'r cyfradd, felly'r uwch y gwasgedd y gorau. Felly mae'n rhaid esbonio pam ydyn ni'n stopo'r gwasgedd o 200, pam nid 300 neu 400 atmosffer. Y rheswm yw mae cynnal gwasgedd uchel yn cymryd costiau pwmpio uchel, felly mae'n drud iawn ar cael yr egni i gallu wneud hyn. A hefyd mae cost yr offer i gallu wneud hyn yn saff yn drud iawn. Felly ni stop ar 200 atmosffer, mae'n digon uchel ar gyfer y proses yma. Y rheswm arall mae 450 gradd Celsius yn tymheredd digon dda i defnyddio bod y cynnyrch falle'n llai na ni'n cael ar tymheredd is, yw mae unrhyw nitrogen a hydrogen sydd ddim wedi adweithio yn cael ei algylchu. Mae'n mynd nôl mewn i'r siambr i adweithio eto os mae heb adweithio'r tro cyntaf. Mae hyn yn datrys y broblem o cynnyrch llai gyda tymheredd uwch. Ail rhan yr uned yma yw'r broses gyffwrdd. Mae'r proses yma yn cynhyrchu H2SO4, sef asid sulfwrig. Mae asid sulfwrig yn cynnyrch defnyddiol iawn. Mae'r manyleb yn rhoi enghreifftiau benodol o bethau mae'n cael ei defnyddio am. Gwrteithiau, glanedyddion, llifynnau, ffibrau, paent a plastigion. Mae yna 3 gam i'r broses gyffwrdd. Cam 1, gwneud sylffwr deuocsid, cam 2, gwneud sylffwr triocsid, a cam 3, gwneud asid sulfwrig. Dyma'r hafaliadau am y 3 cam. Mae sylffwr yn adweithio gyda ocsigen i wneud sylffwr deuocsid. Chi'n cymryd sylffwr deuocsid a gyweithio fe gyda ocsigen i wneud sylffwr triocsid. Yn y trydydd cam, chi'n cymryd sylffwr triocsid ac adweithio fe gyda asid sulfwrig i wneud oliwm. Mae'r oliwm yn cael ei adweithio gyda dŵr i wneud asid sulfwrig. Mae adweithio sylffwr triocsid gyda dŵr yn uniongyrchol yn cynhyrchu asid sulfwrig, ond mae'n hynod o exothermig a mae'n gwneud cymylau o asid sulfwrig crynodedig, felly mae'n beryglus iawn. Felly wneud trwy cam 3,
Dwi'n gwneud oliwm yn gyntaf ac adweithio hynna gyda dŵr i creu'r asid sulfuric. Y defnyddiau creu raw materials yn y broses yma yw sulfur, aer fel ffynhonnell yr ocsigen a dŵr. Mae'n hynod o bwysig dydyn ni ddim yn rhyddhau sulfur dioxide yn ystod y broses yma oherwydd mae'n cyfrannu at glaw asid. Rhaid i chi cofio a gallu esbonio'r amodau am gamdau. Ni'n defnyddio catalydd o vanadium oxide sy'n rhoi cyfradd uchel. Ni'n defnyddio tymheredd o 450 gradd Celsius sy'n digon hawdd i gofio gan ei bod yr un tymheredd a sy'n cael ei defnyddio yn y broses Haber. Mae'n rhoi cynnyrch gweddol a cyfradd da. Mae'n cyfaddawd, compromise rhwng y dau peth yma. Dyn ni'n defnyddio gwasgedd o 2 atmosffer. Bydd gwasgydd uwch yn ffafrio ffurfio sulfur trioxide, felly rhoi cynnyrch uwch o sulfur trioxide, mae'r risg o ffrwydrad yn rhy fawr os ni'n defnyddio gwasgedd uwch na 2 atmosffer. Rydyn ni wedi sôn am y proses Haber mwyn cynhyrchu ammonia, ond dydy gwrteithiau ddim yn cynnwys ammonia, ond maen nhw'n cynnwys halwynau ammoniwm. Mae rhain yn cael ei gynhyrchu mewn 2 ffordd. Naill ai adweithio ammonia ag asid i ffurfio halwyn ammoniwm, neu ammonium hydroxide ag asid i ffurfio halwyn a dŵr. Yn amlwg mae hydroxides fel sodium hydroxide yn alkali fel yna yn adweithio gyda asid i wneud halwyn a dŵr, a mae hwn yn yr un peth eto. Mae'r ion ammoniwm yn NH4+. Dyma'r 2 adwaith ydych chi angen am yr adwaith gyda ammonia. Mae ammonia yn adweithio gyda asid nitrig i wneud ammonium nitrate. Mae ammonia yn adweithio gyda asid sulfuric i wneud ammonium sulfad. Dyma'r 2 hafaliad am yr adwaith gyda ammonium hydroxide. Mae ammonium hydroxide yn adweithio gyda asid nitrig i wneud ammonium nitrate a dŵr. Mae ammonium hydroxide yn adweithio gyda asid sulfuric i wneud ammonium sulfad a ddŵr. Mae'n rhaid i chi gallu cofio ac esbonio manteision ac anfanteision o defnyddio gwrteithiau artiffisial. Mae'r manteision yn weddol amlwg, mae'n cynyddu twf cynydau, mae'n cynyddu cynnyrch cynydau, ac mae'n gwella ansawdd y prif. Ynglŷn â'r anfanteision, trifflyg yw un o'n nhw. Mae hwn yn lle mae'r gwrteithiau yn ffeindio ffordd mewn i llynnoedd ac afonydd, a ydych chi'n cael twf dwys o blanhigion mewn llynnoedd ac afonydd. Mae hefyd yn gysylltiedig â syndrom babanod glas, lle mae yfed dŵr neu bwyta llysiau wedi hylogi a nitradau yn gallu amharu a gallu'r gwaed babanod i gario ocsigen. Yn olaf, maen nhw'n gallu troi'r prif yn acidig. Mae asid sulfuric yn dadhydradydd. Mae'n da iawn am dynnu dŵr mas o pethau. Mae'n rhaid i chi cofio 2 enghraifft o hwn, yr adwaith gyda copr sulfad a'r adwaith gyda glwcos. Mae copr disulfad yn cael ei defnyddio fel prawf am dŵr. Mae copr disulfad solid ym mhresenoldeb dŵr yn las, a ni'n galw yn copr disulfad hydradol. Os ydych chi'n ychwanegu asid sulfuric crynodedig, mae hwnna'n tynnu'r dŵr i ffwrdd, ac mae'r copr disulfad yn troi yn wyn, a ni nawr yn galw yn copr disulfad anhydrus. Os ydych chi'n adweithio asid sulfuric crynodedig gyda glwcos, mae dŵr yn cael ei tynnu i ffwrdd gan gadael carbon. Mae'r carbon yn dechrau tyfu mas o'r beaker fel neidr hir, a ni'n gweld egar stem yn dod bant. Mae'r adwaith yma yn exothermig iawn.